nâng tam cái này nâng kim tam cái Sal kolok maromai thongaro kalaijak Amulya Deborma Bufa Gajendra Deborma tong thai Kollanpur blok by khobjak mutai para tabuk lukurokni chuba chusankha chubana muchungnai rok screeno rija kokduk by kerenggi mano haike bank account tifano chubai mano Deptabari ok amiwono okay tini ko jaga je takku khoroksa thongar kalai basa himeya thang lasu khai siti maya bomo hai karone bomo hai mungkha bini ko sakolom ta hisuti phai ang okay mane bo sak hamno rogo thangada thaga sakam no bo tulang mani no poro nâng tam cái này nâng kim tam cái ang bini bara zu ane china za changlo khara zo tani bo tabo nó tam này vẫn mana lucu coba coba này lukurong no ang chuba su sano chin buba karan bo chuba su sano chin sar chi to no bo chuba su sano andar ko to no abri so khanyani parmung tamo Deptabari nâng boblo bono person khlai ja sang ba chiri mano nei joton lukurong thani no chuba su sanjata